Nandi University ya Chuka ni igwatirite munini wa Chancellor umweru niwe Professor Henry Mutembei, uria urajukirie nkathi cia utongeria bubu ntuku ya igoro. Professor Mutembei aciarirwe ntere cia Kiriri Mitune ndene ya wodi ya Igoji East, na mwandiki wetu wa nteto Samuel Gaishima namuriungirite na kwaraniria nawe. Iji niyo ripoti yawe na njira indiku. Warira anenkeretwe obichi ya gutongoria University ya Chuka ta munini wa Chancellor kwa mianka 5 jijite, Professor Henry Mutembei na kuririkana bwega rugendo ruria akurukirite akija gukinya ara ari imunthi. Aciarirwe mwanka wa 1970 ntura ya Kiriti Mitune, sub-location ya Kianjogu, wadi ya Igoji East, kaunti ya Meru, kwa mukuru Lawrence Ntoi Kiugu. Rugendo rwake rwa kithomo rwambirie kiraci kia nasari mwanka wa 1976. Uriru Nursery School, ndauma au 1977 mwanka 1983, ndeta Kiune Primary School. Babaingi mono baiji yetagwa Kiarene Primary School. Ndetwa cukuru itagwa Chogoria Boys. Unfortunately, mbere ndipot school, my father passed on, kana akuire. Athomire gukurukira utethio bwa aruagina na babue, ara athungire cukuru inu ya Chogoria mwanka wa 1984, na athiria form 4 mwanka wa 1987. Athire mbere na kithomo giake ya form 5 na 6 cukuru ya secondary ya Kianyaga ntere cia Kirinyaga, ara arikirie mwanka wa 1989. Nta expectaga gwita Kianyaga, uu ndatagetete gwita Mang'u High School. Lakini nandi nontu bwa quota, I wasn't able to go to Mang'u High School, na indambite kuregarega Kianyaga actually, nontu ndakurukite bwega mono form 4. Ndacoka my brother agwita, onana na headmaster. Riria aretire results, nkwona antu baba bakurukaga bethire university Kianyaga, ndaugire kambite nao. Akuthungira University ya Nairobi mwanka wa 1990, na ajukirie kosi ya veterinary medicine. Nyuma ya degree inu, naperwe wira university ino ya Nairobi, ara athire mbere kuthoma masters wa akiruta wira, na nyumani agwata scholarship ya kuthomera PhD ya reproductive biology nthiguru ya Jerumani. Professor Mutembei araro arugamira rwang'i rwa utuiria ndeni ya University ya Nairobi, na nkuruki atwikithua mwerekeria wa bairi wa Wangari Maathai Institute, mbere ajukua ta mutetheria wa munini wa Chancellor University ya Chuka mwanka muthiru. Ariuga utarani bubu amwe na kwigua ibaingi bakurukirite interview, iburendaga anene kwenderwa gwa giciaca. Ndimaanisha warikia kuthithia kinya interviews, ni kwijaa nandi feelings ni atia antu bakwigua. Kwou nandi antu barungamana nani bonthe, ti aritwa, ti staff members, ti all the political class. And in particular, I want to thank the entire leadership ya Tharaka Nithi, Njuri Ncheke, staff, na MPs bonthe, na kinya ngavana. Ariuga nkuruki na watitwe mbaru i mwambiria wa university ino ya Chuka, Professor Erastus Njoka, amwe na minister wa ukaria bwa ndeni, Professor Kithure Kindiki. Gukomana na Deputy President ni riria augite acwirwe antu babakai from every sector, baria bakurukirite Kianyaga, bete obicine ewe, twarie mantu ja gukuria Kianyaga. Undi first year, Doctor Ruto ari pande ya Chiromo. Kwou we have shared one campus. Tika twaijene at a personal level, but kinya akirithia PhD, I was a senator in the University of Nairobi. Ariuga utongoria bwake bukaigua buri bwa uruti wira bwa kwirutaniria, amwe na ngwataniro na aturi, amwe na achore bonthe ba university. Uni gwakwa uria mbitikitie, guti muntu umba kurita ngugi wenka. Kwou, bonthe, Aria nkwigua ni nkunindi consultation ya the founding vice chancellor, nkamuconsult. Aria nkunindi consultation ya the political class, twaconsultana. Amwe na ugu, ariuga atikwirigira utongoria bubu bwigua buri buthu. The education sector thaa iji ina challenges. Na challenges iu cionthe tukai navigate. Ka nkwenda gwacua antu bonthe, ndina capability ya kunavigate this when they support me. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.